Quando ccà ce sta uno che chiama la Calabria. Salvatore! Pronto? Oi tu! Signora Calabria! Mamma mia com'è! Signora Calabria! Chi si sta nella Calabria? Ma quando mai? Pronto, Calabria! Pronto? State diretto, signor Calabria! Grazie, grazie, com'è, come state? Io mi ho chiamato a che pizza stato? Sto in provincia di Catanzaro, signor. Ah, mi fa piacere. Signor, vabbè, io telefonai l'altra volta, voi purtroppo non ci capimmo bene, vi ricordate? Sì. Sono Giuseppe, vi ricordate? Quello di Sant'Anastasia. Ah, comunque tanti saluti per, per Pasquale, là vicino. Sì. Purtroppo non ho, non ho il piacere di sentire la radio perché naturalmente qua non si piglia, la vabbè, radio ma Jolly. non c'è stato che voi ci avete chiamato da Catanzaro. Catanzaro si trova sotto Roma, mi va. Cade la linea, Giuseppe. Catanzaro, non per caso, si trova sotto Roma, si trova. Ma guarda tu, vabbè. Come? Catanzaro si trova in Calabria. Ah no? In Calabria. Chi l'ha detto? Però la Calabria non sta più un coppia Roma. No, sta che so... Ah, vabbè, sapete che è la Calabria? Tutti in strada. Aspettate un Sarebbe- momento. Pronto? Chi siete? Chi è, no? Ma va fa bocca, chi d'amore? Chi è? Che c'hai poi? Non c'è volando per strunzi, ma che fanno per strunzi? Mo Oh, ci- però. Ma sono proprio Ma no, le quando linee, quando sta gente. telefonato? Ma che marò? E un telefono signore, a me ne parlano poco con voi. Ah, là, non me la maronna, mannaggia. Giovino, mo ve ne tagliamo, ma non Eh, piace beh, il posso fare signore. l'ultima- Ma la fa, no, ve ne Ah, tagliamo sì. la cosa. Sentite, mo ve ne tagliamo. Ma il telefono è bubu! Che ce la fanno, guardatevi su quel nudo di merda. Ma c'è, me ne voglio dire. Ma c'è, me ne voglio dire.